Oke Sapu, hari ini saya coba masuk ke dalam hutan untuk explore lokasi buat camping Sapu ya. Konon katanya sungai ini banyak buayanya Sapu. Mudah-mudahan saja dia tidak menampakkan diri ya. Sekarang saya sudah di tengah hutan Sapu dan banyak sekali suara-suara aneh ya. Oke, saya sudah berjalan masuk ke dalam hutan dan masih saja banyak suara-suara mengelilingi saya Sapu ya. Dan kita akan mencari tempat bangun tenda Sapu. Saya sudah mendirikan tenda dan sekarang lagi hujan Sapo ya, dan suasananya horor banget Sapo, bikin merinding. Mana ada petir lagi sih.